Omano mbohapy arriéro ha oho yvágape. Oho otopa San Pedro ha ichupe, Mba'épa peikétapa ápe che rendápe peg̃uahẽtapa yvágape térã pehóta infiérnope ichupe. Ha la yvágape oike hag̃ua imba'e la ojapo ha'éicha, ha atosáta pende avei la pene asunto ichupe. Ha la infiérnope ohóta ha upeichaite. Ha bueno, rohóta la infierno ichupe, oho ijótante águi los tres, upéi al día siguiente oñemongeta águi la puta hakueterei oho ko'ápe ichupe, ápe ñande jakaipáta. Mba'épa peje lo ita, jaha ñañemongeta San Pedro ndi jatrosakapa la ñane mba'e ha jaha la yvágape ichupe. Bueno, jaha. Oho oike San Pedro rendápe, og̃uahẽ la San Pedro rendápe ha he'i chupe San Pedro ojúna rendápe he'íne chupe rohose la yvágape he'i chupe. Ha bueno, nde mba'e la ne profesión he'i chupe. Ha che carnicero ñande San Pedro he'i chupe. Héẽ, bueno, aju atu aru chupe. Oipe'a, oipe'a, oje'ara, piu, oikytĩ chugui la ima'erã. Ohasa ha'e, upéi eju atu nde he'i chupe. Nde mba'e la ne profesión he'i chupe. Che carpintero akue yvýpe he'i chupe. Héẽ, bueno, oñeprende la serrucho, oserrucha, oserrucha, ay, nahasyetereíko che he'i chupe mba'e. Pe otro ko pya'eterei otrosa he'i chupe, no, bueno, pe otro ko carnicero he'i, kysépe haimbe pya'e otrosa, ñande ko carpintero imbegue he'i chupe, bueno, otrosa ohasa oho, ou pe otro. Nde mba'e la ne profesión he'i chupe, ha che iguýpente opuka, ipy'apúta nde'i ha mba'épa la iprofesión he'i chupe, bueno, mba'e chéko la nde la epuka umi otro katu hasẽ oho hína nde repuka hína, igústonte che Ñandejára he'i chupe, chéko la yvýpe avende ake helado he'i chupe, hetami rekambu akue la retrosa hag̃ua hína he'i chupe.